Hei, Sigi. Hei, hei. Hvordan går det med deg? Det går godt. Hvordan går det med deg? Ja, det går ok. Jeg er ikke på treningsleir i Miami. Nei, det er jeg. Ja, vi er i Palm Beach lige nu i Florida, så her er det dejligt vejr. Jeg kan ikke klage. Nej, det ser dejligt ud. Du sidder der t-shirt, jeg sidder og skutter mig i en kæmpe sweater i København. Vi skal tale lidt i dag, Sigurd, om din tid i Brøndby og dit liv nu i Toronto i MLS. Og ja, måske også lidt om fremtiden, hvad du gør der af tanker. Hvad tænker du om det? Det bliver dejligt. Det glæder jeg mig til. Du er jo faktisk næsten lige været i Danmark. Er det ikke rigtigt? Det er rigtigt. Vi havde en lang off-season, så da var det et par ture frem og tilbage fra nå Danmark, så ja, min kæreste er jo dansk, så det blir jo et par ture med Oslobåden frem og tilbage. Ja, det er det, men hvad hedder det, ja, din kæreste er dansk, men er der ikke også en eller anden fodboldforbindelse i hendes familie? Jo, det er det også. Allan Kohn har været træner i mange danske klubber, det har han. Han er vel mest kendt for Aalborg, og så har vant han også et mesterskap i Malmö, så han er en godt omreist trener. Og lige nu så er han ekspert for Viasat, så han har det godt med det. Han har ikke tænkt at komme tilbage til trænerverden. Han har det godt i Viasat. Og det er din svigerfar? Det er min svigerfar, det er det. Ja. Glimrende. Hvordan var det at være hjemme i Danmark? Du var jo blandt andet også lige et smut ud forbi de gamle gutter i Brøndby. Det var dejligt. Jeg havde savnet gutterne. Det havde jeg. Det har jeg fået mange venner i Brøndby, så det var dejligt at komme på besøk flere gange. Jeg var selvfølgelig også og kigget på en kamp også, så da jeg var i København, så blev det en smut forbi flere gange. Hvad betyder Brøndby egentlig for dig i dag, Sigi? Altså, jeg havde aldrig tænkt, at det kunne betyde så meget, da jeg kom til klubben. Men det er virkelig, virkelig dejligt fællesskab fra kok til de, som arbejder, bidrar med at være security og ja, alt muligt. Det er så mange dejlige mennesker rundt om omkring i klubben, så det er et dejligt fællesskab, som det var fint at være del af. Så det er jeg veldig glad for, at jeg fik være. Du, som du sagde, du fik jo også mange venner i truppen. Man kunne også se, at da du var ude og sige hej til drengene, så var det der var også mange, der var glade for at se dig. Er der mange fra truppen, som du stadigvæk taler med? Ja, det er det. Helt klart. Så der er mange, jeg har kontakt med, og det var dejligt at, som sagt, komme tilbage og hilse på dem igen. Kan du, altså, hvem holder styr på Kvistgården nu, hvor du ikke er der? Puh, det ved jeg sgu ikke. Det er en svær opgave. Det var fuldtidsarbejde at holde styr på ham. Ja, men du havde jo burger til at holde øje med dig, og så holdt du styr med på Kvistgården, var det sådan? Lige præcis. lad os tale om din Brøndby-tid, Sigge, og særligt den der ene sæson, som jeg tænker stadigvæk står ret tydeligt i hukommelsen. Det er jo, tillader jeg mig at sige, det er jo ikke så mange fodboldspillere for ondt, eller sådan noget. Det er jo ikke alle fodboldspillere for ondt, det der med at prøve at vinde mesterskaber i den bedste række. Hvor stort er det egentlig for dig nu, når du sådan ser tilbage, det med at have været med til at vinde et dansk mesterskab med Brøndby? Det er selvfølgelig det, man sætter højest efter karrieren, og ja, som står højest nu. Vinde et mesterskab med Brøndby, som ikke havde vundet i så lang tid, som er den største klubben i Danmark, det var helt vildt. Det var noe man kommer til å huske på gamlehjemmet da man blir gammel. Det er virkelig, det var veldig, veldig stort. Og dessverre så var det jo litt koronarestriksjoner. Hvis ikke så tror jeg det hadde vært helt crazy. Det tror jeg du har rett i. Ja. Hvordan, altså forstod man godt det du sidder og reflekterer over nu? Vidste du godt det, da du stod i det, eller var man bare helt både og. Da vi har kampen i Aarhus, så er vi meget fokuseret alle sammen.
det var selvfølgelig en stor lettelse da vi vant den kampen, og visste at nå er det virkelig en gyllen mulighet til å gjøre det. Alle de dagene så ble det som praktisk med det og det hvis det skjer og alt mulig. Men jeg følte også at alle var egentlig fullt fokusert på at vi skal stadig vinne den siste kampen. Og så blir det en eufori samtidig med masse kaos etterpå, så det går ikke helt opp for en før et par dage efter. Sådan havde jeg det faktisk også lidt. Og så tænker jeg, ja, men igen så var der jo corona, men jeg tænkte, vi skulle have fejret det meget mere, altså vi skulle have nydt det meget mere, vi skulle have, ja, men så blev man også så fokuseret på, nu skal vi i Europa League, og det var, eller Champions League håbede vi jo dengang, men du ved, så blev man bare fokuseret på næste mål, ikke? Ja. Ja, det var litt ærlig, og så ble vi ble innestengt inne på stadion, og vi fikk jo ikke ha varme ut og feire med fansen. Jeg og Kvistgården prøvde litt med å henge litt ut av noen vinduer. Det har vi men, bildet i. Ja, men ja, det ble dessverre ikke så mye feiring med fansen, som var litt ærlig, men stadigvæk en vild opplevelse. Og jeg har lavet lidt Sigi-nedslag i løbet af den her sæson, og det starter jo allerede i den første kamp mod FC Nordsjælland. Det må være en, der står særligt tydeligt i din hukommelse. Helt klart. Vi var vild. Nordsjælland fører vel 2-0 til pause, hvis jeg husker korrekt. Og vi så klare å vinne det. Vi vende det helt, og det var selvfølgelig i siste sekund som... Det var jo en eufori i seg selv. Det var, om jeg husker rett, oss var første kamp til Bergen med tilskuere. Det var jo ikke alle som kunne være, men det var mange tilskuere. Det var fett, og det var ekstremt kult å liksom vinne på den måten og ja, og score et sånn sinnssykt mål og det var utrolig kult. Ja, så var vi ligesom i gang med den sæson, men jeg tror faktisk, det allerede er i næste kamp, at vi så skal ind i parken og spille derby for tomme tribuner. Og der har du jo en stor aktie i det mål, som Michael Ure ender med at score. Var du ligeglad med, at det var ham, eller ville du gerne have taget den igen der i overtid? Altså, jeg hadde ikke sagt noe mot om jeg hadde tatt den, men selvfølgelig, da vi vant, så var det fullstendig lima. Vi var på en god stime da. Det ble fire kamper i sted, ble det vel, med seier. Det var utrolig fett å vinne i parken, og selvfølgelig være en del av det også, at vi snubber helt til slutt der. Det var en virkelig, virkelig deilig og god start på sesongen. Og det var en sindssyg kamp, fordi det var jo... Jeg kan huske, når jeg talte med folk i optagten, og der var mange også, der gerne ville interviewe mig, fordi Kamil Wilczek jo skulle spille mod Brøndby. Og selvfølgelig scorer han jo. Altså, det stod jo skrevet, at han skulle det. Men Sigge, du får også en... Du gav også lidt igen på vegne af alle os fans. Var det derfor, at du var lidt hård over for ham? Ja... Jeg er ikke den beste til sosiale medier, men jeg hadde fått et par beskjeder om Monique, om man kunne gå litt ekstra hårdt til, og selvfølgelig, det var jo rett vilt overraskende det han gjorde, så det gjorde meg som meg å ta litt ekstra hårdt til, og det gikk jo faktisk meg opp i hodet på han, så det hjalp jo, tydeligvis. Fikk du mange beskeder efter kampen fra fans, Brøndby-fans? Ja, det ble et par efter oss. Det ble det. De var tilfredse med din innsats. Det var det. Det var det. Heldigvis. Den her kamp slutter jo så helt vildt, og som du siger, så får vi en fantastisk start på Superligaen, som jo grundlægger det mesterskab, som vi ender med at vinde. Men det blev jo også et efterår for dig, hvor du til sidst ryger lidt ud af holdet. Og i foråret er du også mest på bænken. Hvad var det for en periode for dig i Brøndby efter at være startet så godt i den sæson? Det var egentlig som hele min periode, hele min tid i Brøndby, litt opp og ned. Det efteråret gikk ok, mot slutten så var det et par kamp, eller en kamp eller noe sånt, hvor jeg ble skiftet ut. Men så starten på foråret, hvor jeg da
tapt min plass. Og sånn er det jo i fotball. Det vil alltid gå opp og ned om man vil ha konkurrenter på sitt eget hold. Det var selvfølgelig hardt, fordi det var en veldig lang periode hvor jeg ikke spilte så mye. Men samtidig er man jo en del av et hold som kjemper om mesterskapet, så det var en litt annen periode, fordi man så også hvor godt det er svært å komme inn på et hold igjen hvor det kjører så godt. Så det var en svær periode samtidig som det var en god periode med at vi vant til slutt. Ja, hvad for en rolle indtager man så i truppen? Fordi jeg kan forestille mig, at man må gå rundt og være pisse indebrændt. Man vil gerne spille de der kampe. Men er du sådan en, der har overskud sig til stadigvæk at hjælpe dine holdkammerater? Ja, det er ikke svært å ha overskudd til å hjelpe og til å ha ekstra trøkk på treninger når vi er inne i en sånn god periode og vi kjemper om det aller største. Så skal man jo også personlig være klar til å spille igjen når man får det. Det er vel ja, foråret hvor jeg ikke spiller så mye, og det kommer et par kamper imellom hvor jeg så skal spille. Og jeg syns jeg selv gjør det godt og griper sjansen. Bare blant annet til slutt hvor vi er i Århus, hvor det er den siste kampen hvor jeg da så skal spille fordi Anthony får en karantene. Så da skal jeg være klar, og så syns jeg jo selv spiller en megagod kamp. Hvor vi vinner til slutt. Så det er det det handler om, å være viktig og være klar til å spille. Ja, det var faktisk mit næste spørgsmål, det om den der, eller mit næste City-nedslag, det Jeg er den ligger der foran kamp. deg. Ja, men du er skarp, ikke? Altså. Men det er mit næste City-nedslag fra den sæson, fordi Jung var jo virkelig, virkelig god i den sæson, og spillede jo den der venstre stopper, som ingen anden kunne. Og så skal vi spille den vigtigste kamp i sæsonen på det tidspunkt, og så har han karantæne. Og du er jo ikke venstrebenet. Du vil nok helst spille i højre side, hvis du selv kunne vælge, men skal så spille den her venstre stopper, og går bare ind og spiller en sindssyg kamp. Altså, hvordan mentalt, i undertal og alt det der, det er jo en hel historie for sig selv, men jeg har faktisk talt med folk om det her efterfølgende, det jeg synes er mest imponerende ved den præstation, det var, at det var egentlig spiller, det var dig, det var Børgeit, der spiller hele anden halvleg. Spiller, som egentlig ikke har spillet så meget, som går ind og gør det, I gjorde. Ja, nei, det er som jeg sier, at man skal bare holde seg klar og gripe sjansen når man får den. Jeg ble skiftet inn i parken kampen innen, hvor jeg spilte en halvtime, hvor jeg spilte en god halvtime da også. Det hjelper selvfølgelig på at man får litt minutter i kampen innen også. Men så handler det egentlig bare om å ha selvtillit og til å vite at man er god nok til å spille som man var da, som man beviste. Og så var det en så Selv om vi visste hva vi spilte om og hvor mye som sto på spill, så følte jeg at vi hadde en så god ro og god styr på tingene at det kjørte egentlig mye av seg selv. Så ble det jo en sinnssyk kamp til slutt. Altså, aldri ingen Hollywood-direktører kunne skrive det manuskriptet der. Altså, det var så vilt. Ja, den villeste kampen jeg har spilt, helt klart, med tanke på hva som var på spill. Så det var fett å spille den. Ja, altså der var mange ting at hive fat i fra den kamp, men sagde Nils noget til dig inden den her kamp, noget særligt i forhold til det, du skulle ind og gøre? Nei, ikke som jeg kan huske. Han var godt fornøyd med min halvtime i parken, så Og måske så hadde han jo bare tanke med det også, men så han sa bare å kjøre på. Og ja, det er sånn, altså, det har blitt at man ikke spilte så mange kamper innen det, men det var en grunn til det, fordi holdet kjørte så godt, så at han stadig hadde god tro på meg, og at jeg bare skulle fortsette med det jeg skulle. Så jeg tror ikke han sa noe mer spesielt enn det. Det var nok også noget af det med, at han prøvede bare at holde det til en så normal kamp som Lige overhovedet muligt. præcis. Selv om det ikke ble det. På ingen måde. Nei. På ingen måde. Ja.
Kan du huske, hvordan du havde det i det der øjeblik, da han viser Frandrup ud og dømmer straffe til, til AGF? Ja, lige det tidspunkt så følte man at hele verden går imot oss. Hvor vi får rødt kort og straffe nummer to, er det vel, imot oss. Så føler man litt at hva skal jeg gjøre nå? Men jeg følte også at da vi kom, fikk komme sånn, oss inn i halvveien, til halvvei, så følte jeg at vi hadde god ro og visste at vi skal kjempe så hårdt som mulig nå i andre halvvei. Vi har lagt en god plan. Tobi kommer inn og gjør en virkelig god jobb foran meg og Maxe. Og ja, det fungerte godt. Vi skulle bare ha OA til å være en smart, så fungerte det godt. Ja, det var en sindssyg kamp, og I blev jo også modtaget som helte hjemme på Brøndby Stadion klokken 3 om natten efter den der kamp. Det må vel også lige have været med til at sådan understrege det der, men I vidste jo godt, det var stort, det I havde gjort, men at det vidste alle vi andre også. Ja, det var sindssygt at være med på. Det var virkelig, ja, det var så fedt at se hvor meget det betyder for så mange mennesker, så det var utrolig fett, og det ga oss, selv om jeg ikke tror det ga oss enda mer energi til den neste kampen igjen. Ja, det blev jo en ren walkover, og vi blev mestre, og det var fantastisk. Jeg er lidt interesseret i at høre, fordi vi har jo lavet interviews med dig før, Sigge, og dig og Børgej, de havde noget med at udlevere hinanden. Du udleverede også Hekheim faktisk, noget med, hvor han kom fra i Norge. Ja. Men Børgeit, han sagde jo, at du elsker kuldshaker. Så jeg vil jo bare gerne høre, om du fik kuldshaker til mesterskabsfesten. Ja, det blev vel lidt shaker, og det blev lidt mere også. Det blev meget god drikke. Det blev det. Jamen, det er godt. Jeg havde været rasende, hvis ikke du havde fået din shaker som danskmester. Ja, det blev meget godt at drikke på. Sigge, så er der jo Europa League. Hvad var det for en oplevelse at være med til at spille det for Brøndby? Jo, og egentlig også de der to kampe mod Salzburg i Champions League kvalifikation. Ja, nå, så blev det jo lidt kaos inden det, hvor halve holdet... Ja, du havde corona også. Jeg havde corona, så sammen med seks andre, eller hva det var. Så jeg fikk jo ikke opplevd det som var, dessverre. Fikk ikke vært med på utbanekampen, og så mistet jeg vel fire kamper eller noe sånt, fordi det var mange kamper i den perioden. Så fikk jeg være jeg var vel med på hjemmekampen, men lige kommet til BGM fra korona, så jeg var på benken og jeg fikk spille 10 minutter eller noe da vi skulle ha mål til slutt. Men ja, det Europa League var, det var fett. Det var selvfølgelig ikke de resultatene vi håpet på, men det var virkelig fett å få prøvet det og få testet det. Og Brøndby stadion på en europeisk aften, det var også virkelig fett å oppleve. Det håper jeg snart vi kommer til å oppleve igjen. Sigge, hvornår begynner du å gjøre deg tanker om at du skal prøve, at du skal ha neste skritt i din karriere? Nei, jeg tenkte vel liksom av på det. Det var flere transfervinduer hvor det var flere hold som var interessert og som lurte litt på min situasjon og hva jeg ville. Og jeg var alltid rolig om at jeg ville bli i Brøndby og hadde det meg godt her. Der, sorry, det sier fortsatt her. Men så kommer det siste efteråret hvor jeg ikke spiller så mye, og jeg har et halvt år til B igjen. Og da er det ekstra mange som lurer på min situasjon, og så føles det naturlig med at man da går videre. Og hvorfor ble det Toronto og MLS? Nei, det var en spennende tilbud. Jeg har alltid vært fascinert av Nord-Amerika og synes det er et fett kontinent, så det var spennende med at man så kan få oppleve det. Så er det en stor pakke med at ja,
det er litt, det er mange fete spillere på holdet, og jeg vil også, ja, prøve noe nytt, og det tror jeg, jeg tror jeg heller hadde angret på om jeg ikke hadde tatt den muligheten her enn motsatt, så det var noe vi sammen ville prøve. Trives i dag også? Ja, det gjør vi. Det er en vilt fett by. Det er, Toronto er virkelig, ja, en kul by, og vi trives veldig godt her, og det er mange gode mennesker i klubben. Da jeg kom, så var det selvfølgelig ikke det man håpet på sportslig, og det var fortsatt gjennom hele året. Men i år så får vi en ny start. Vi har fått den kanadiske landslagstreneren som har hatt enorm suksess med Kanada, både på kvinnesiden og på mennesiden. Så det virker enn så lenge veldig, veldig positivt. Han er grundig og virkelig, virkelig opptatt av de små tingene taktisk, og ikke minst så trener vi med hårdt enn det vi gjorde for et år siden. Der er nogle store navne på dit hold. Er det ikke rigtigt for at sige, hvem du spiller på hold? Men det tror jeg, altså det var nok til, at jeg vil gøre det, tror jeg. Ja, det er et par store navne. Lorenzo Insigne spiller her. Federico Benavideschi spiller her. De som kender til Jonathan Osorio, som har spilt med på det kanadiske landsholdet. Siste sesong så hadde vi Michael Bradley. Han er sluttet sin karriere, og med mer. Det er vel mer MLS-profiler også, som måske ikke er så kendt i Danmark også. Men vildt nok, altså. Kan du godt, lukker du bare en sine ned til træning, så? Ja, det er vildt nok samtidig, så når man blir holdkammerater, så kender man til, så blir det et menneske, altså, i stedet for at det blir en superstjerne, så det er fedt det. Hvad er det så, altså, kan du prøve at beskrive lidt sådan forskellen på MLS og Superligaen for eksempel, eller den belgiske liga, bare europæisk fodbold generelt? Nu har jeg jo faktisk fået set en del kampe fra MLS, fordi vi har mange tidligere Brøndby-drenge derovre, men hvordan oplever du forskellene? Både i europæisk fotball, altså dansk og belgisk, så er det meget mere taktisk. Det er ikke så meget, som bliver gitt i tilfældighetene. Mens da jeg kom i fjor, så var det ikke noget taktisk i det hele taget, og mere lidt gatefotball, hvis man kan kalde det, hvor det var omstillinger på omstillinger på omstillinger, og det ble veldig tilfeldig hvordan det endte opp til slutt. Heldigvis så blir det gjort litt med det i år. Men må jo si at den danske, det er et par gode hold her som hadde gjort det med, men det gjort det godt i dansk liga, men den danske ligaen er jo et steg høyere, vil jeg si. Okay. Hvordan har det været at hilse på nogle af de tidligere holdkammerater rundt omkring i USA? Er det ikke lidt spøjst? Jo, det er det. Jeg spilte mod Hani 2 gange. Det har gået, han gjør det rigtig godt. Og det var dejligt at se han igen. Selvfølgelig mod Mikael 2 gange også, hvor vi havde en af få sejre i fjor hjemme mod dem. På Udebane så tapte vi jo hvor han skårte hat-trick, så det var godt at han fikk den. Det var han hadde ikke skåret på det på et kamp, så det var fint at kunne få et par mål. Da var jeg og min kæreste faktisk ble værende. Vi hadde 2 dager fri, så da ble vi værende hos han og hans kone og et par dager, så det var deilig. Nå, hvor hyggeligt. Det er godt at høre. Ja. Og Sigge, her til sidst, jeg har lige et par spørgsmål tilbage. Hvad tænker du om fremtiden? Nu går en spændende sæson i møde. Og så om et år, så starter der en ny sæson i MLS. Altså, vil du gerne tilbage til Europa på et eller andet tidspunkt, eller har du det så godt derovre, at det bare er der, du skal være? Lige nu så har jeg det veldig godt her. Så blir det en veldig spennende sesong. Jeg håper virkelig at vi blir godt kørende. Det merkes og føles sånn ut lige nu. Og hvis det går godt kørende, så har jeg selvfølgelig lyst til å bli værende et år til. Så får vi jo se. Så begynner jeg å bli en gammel mann.
Om man måske skal komme igjen til Skandinavia til en eller annen klubb her. Det får vi se hva det blir til. Vi har jo blitt foreldre, så man tenker jo også at når hun blir litt eldre, at man så skal trekke hjemover. Men lige nå så har man tankene her og har det veldig godt her. Hvis CV nu ringer en dag, hvad vil du så sige til ham? Hvis CV ringer, så er det ingen tvil. Det er helt klart. Altså, det er vel elsket å spille for Brøndby Jeg synes, vi skal slutte med det. igjen. Synes du ikke Jo, det? det var en god slutning. Det er helt enig. Tak for det, Sigge. Tak fordi du var med, og held og lykke med sæsonen, når I tager hul på den lidt senere på foråret. Tak for det, lige måde. Vi ses på stadion. Det gør vi.